nousee erittäin varmasti ja hyvin myös. Tästä on vietit viinaa kovin! Teidän välisen taipaleen enää vähän matkaa. Ja siinä hyppyy ja tuli This is your second World Championship, so how do you feel now? Great, of course. It's nice to win competitions. You know the song, He Ain't Heavy, He's My Brother, but what can you say about her? She's not heavy. I think that she's light. We must drink. She must drink a little bit. That there comes 49 kilos.